ketika saya dikatakan Pak, makanya saya bertanya dengan satu ustazah, ya ustazah, boleh tak kalau saya masuk ke kelas agama ustazah, saya belajar tentang hakikat Tuhan di dalam ajaran Islam. Tetapi oleh kerana ustazah tersebut dia mengetahui bahawa saya seorang mubalik, maka ustazah itu kata kita tidak menggunakan orang bukan Islam masuk dalam kelas agama. Tapi ketika itu saya tidak bersangka buruk dan saya terus juga berusaha sebab saya ingin terus hakikat Tuhan di dalam ajaran Islam. Sebab tadinya saya sudah mengetahui hakikat Tuhan di dalam ajaran Kristen, tetapi oleh kerana Kristen juga banyak memperubahkan di dalam setiap khutbah gereja menggunakan kalimat Allah, yaitu Allah Bapa, Allah Anak dan Allah Kudus. Maka dengan itu bila saya jumpa orang Islam mengucapkan kalimat Allah, di situ saya ingatkan antara Allah yang disebut di dalam ajaran Kristen dan Allah yang disebut di dalam ajaran Islam merujuk kepada Tuhan yang sama. Tetapi ada kawan saya kata tidak sama, cuma dia tidak memberikan kepada saya kenapa tidak sama. Jadi saya cuba berusaha mendapatkan beberapa pertanyaan, mendapatkan beberapa penjelasan, dan saya jumpa satu orang cikgu ini. Cikgu ini bukan seorang ustazah. Cikgu ini seorang guru sains, dan ketika saya menjadi pengacara di Al-Hijrah, saya baru berhenti daripada ini Al-Hijrah bulan 4 baru-baru ini. Saya selalu menyebutkan nama cikgu ini dan saya mencari cikgu ini sampai sekarang tidak jumpa. Cikgu ini nama dia Cikgu Nolia Ramli, berasal daripada Pasir Makanan. Bukan seorang ustazah, bukan seorang ahli ulama, tetapi cuma seorang guru biasa, yaitu guru sains saja. Bukan bagian yang berlaku ini Nolia Ramli. Jadi cikgu tersebut saya tanya, sebab saya sangat rapat dengan cikgu itu. Saya kata, cikgu, di dalam Bible saya menemukan perkataan Allah. Di dalam orang Islam kita mengucapkan kalimat Allah. Adakah kita merujuk kepada Tuhan yang sama ataupun Allah yang sama? Kalau kita merujuk kepada Tuhan yang sama, kenapa perlu ada agama ini berbeza-beza? Agama Islam lain, agama Kristen lain, agama Baha'i lain. Maka cikgu saya memberikan satu huraian, yang mana huraian ini menyebabkan saya merasakan luar biasa di dalam perasaan saya sendiri. Saya bertanya, dari cikgu saya berkata dia menguraikan salah satu surah yang antara surah yang pendek di dalam Al-Quran. Ramai di kalangan kita orang Islam kadang-kadang bila seruan dakwah itu sampai, orang ingat bila mau menjadi pendakwah kena hafal satu surah Baqarah, tak pun kena hafal satu surah Al-Quran. Padahal kadang-kadang kalau kita menyampaikan walaupun sepuluh daripada ayat Al-Quran, tetapi disampaikan menggunakan ilmu, insya Allah ramai yang akan terbuka hatinya untuk mengenal hakikat Allah. Jadi cikgu saya kata, kami orang Islam, kami mengangkat kemuliaan Allah itu, Allahu Ahad, Allah itu yang satu, tidak ada apapun yang boleh disamakan dengan Allah. Allah itu yang paling berkuasa. Jadi selepas itu ketika dia menyebut Allahu Ahad, ini yang benar menurut kata hati saya. Maka cikgu, boleh tak cikgu uraikan lebih lanjut lagi? Cikgu itu uraikan, dia kata sesungguhnya juga Allah itu tidak diberanakkan dan juga Allah tidak memberanakkan. Maka setiap kejadian ataupun kelahiran yang dikandung 9 bulan 9 hari tidak layak diangkat menjadi Allah. Di dalam surah Al-Ikhlas, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah Ahad. Maka hati saya pertama luar biasa, tetapi hati saya terpaksa mengakui ini yang benar menurut kata hati saya. Kerana kalau Allah itu Ahad, Allah itu Esa, Allah itu Maha Berkuasa, sesungguhnya Allah itu tidak boleh disamakan dengan apapun kejadian yang boleh dinampak oleh mata manusia. Maka daripada situ saya macam sedikit kaget dalam hati saya, maka saya balik dan saya membaca kitab Bible, dan saya membaca kitab Bible secara lebih menyeluruh. Dan ketika saya membaca kitab Bible, di situ rupanya saya mendapati banyak sekali
ke semua nabi-nabi sebelum datangnya baginda Muhammad SAW, ke semua nabi-nabi bersujud kepada Allah. Ini disebut di dalam ayat. Ke semua nabi-nabi sebelum datangnya baginda Muhammad, semua nabi-nabi rokok menyembah kepada Allah. Bahkan semua nabi-nabi berwuduk sebelum menyembah kepada Allah. Ini disebut di dalam ayat. Dan ketika itu, oleh kerana saya membaca Bible itu dan saya mendapati bahwa amalan-amalan di dalam nabi-nabi yang disebut di dalam Bible itu menyamai seperti mana amalan orang Islam. Saya bertanya kepada cikgu saya ketika itu, cikgu, siapa yang mengajar orang Islam tentang cara sembahyang begini? Saya kata, cikgu saya kata, dia kata, yang membawa ajaran Islam ini Al-Quran yang diwahyukan seluruhnya kepada baginda Muhammad SAW. Muhammad itu adalah nabi Islam, dan Muhammad yang mengajarkan sembahyang secara umum. Jadi bila saya mendapati banyak sekali kisah-kisah Nabi yang termasuk Isa alaihissalam yang disebut sebagai Jesus Christ di dalam kitab Bible, bersujud, berwuduk, berokok menyembah kepada Tuhan. Bahkan ada di dalam satu lagi ayat yang mana ayat ini mungkin kita tidak sedar. Kalau saya juga bukan seorang Kristen, saya juga bukan seorang kafir sebelum ini, mungkin saya tidak tahu tentang ilmu-ilmu yang ada di dalam kitab Bible. Rupa-rupanya Jesus ataupun Isa Al-Masih disebut di dalam Bible menyeru kepada umatnya menyembah kepada Tuhan, menghalau ke arah kiblat ataupun Ka'bah. Sembahnya menghadap kiblat. Apa perintah Isa Al-Masih? Isa Al-Masih berkata, sujud dan sembah halakanlah sembahyang kamu itu ke arah Baitullah, kata. Untuk sangka merah, warna merah, depan atau kamu usaha itu. Nah, begitu Lampu kereta tak ada tutup. Nanti betul lah, payah. Ada bawa kereta, tolong tengok lampu kereta ya. Nanti kita jumping juga susah. Jadi rupa-rupanya saya dapati bahwa Isa Al-Masih menyeru kepada umatnya menyembah kepada Tuhan, menghalau ke Baitullah, kepada Allah. Jadi alhamdulillah sebenarnya saya tidak suka menyampaikan banyak risalah tentang mentauhidkan, bukan semata mentauhidkan Allah, bahkan ajaran Nabi itu sebenarnya keseluruhan nabi-nabi yang disebut di dalam Bible sebenarnya membawa agama Islam. Tidak ada satu pun nabi termasuk Isa alaihissalam membawa ajaran Kristen, tidak ada. Bahkan di dalam Bible itu juga tersemat banyak sekali ayat-ayat ataupun kalimat-kalimat yaitu kalimat syahadat. Di dalam perintah yang paling utama di dalam ajaran Kristen, yaitu di dalam The Gospel of Mark, di dalam bab 12 ayat 29, ditanya oleh pengikut sahabat Isa Al-Masih, "Ya Rabbi," Rabbi ini lughatul Hebrew, di dalam bahasa Hebrew. Saya belajar Bible di dalam bahasa Hebrew dan banyak juga kalimat-kalimat yang mana bahasa Hebrew ini menyerupai kepada bahasa Arab, lebih kurang sama. Jadi apabila ditanya oleh sahabat di dalam Gospel of Mark, yaitu perintah yang paling utama di dalam ajaran Kristen, "Ya Rabbi, apakah perintah yang paling utama di dalam ajaran kita, wahai Tuhan Guru?" kata sahabat. Maka dijawab oleh Isa Al-Masih, "Shema Israel, Adonai Eloheinu Adonai Echad. The God, the Lord, our God, the Lord is one. Echad. Shema Israel, wahai kamu anak-anak orang Israel, Adonai Elah, Adonai Allah, Hainu Adonai Echad, Allah Ahad." Ini perintah yang paling utama. Tidak ada satu pun ajaran di dalam Bible yang menyebut bahwa Isa Al-Masih membawa ajaran Kristen. Tidak. Ini berbeza.